Lungdamna Lai Siangtho, Marka lian 9, a neu 30 pan 37 ciang. Tua mun panin amaute paikhia uh a, Galilee gam a kantan uh hi. Jesu in amau omna kuama theih ding deih lo hi. Bang hang hiam cihleh mite khut sungah Mihing Tapa kilehhekin kipia ding hi. Amaute in amah thah ding uh a, ni thum khit ciangin amah a thokik ding hi, ci-in a nungzuite a hilh hi. Ahi zongin a nungzuite in a cihnopna a theitel loh uh hangin a dongkik ngam kei uh hi. Tua khit ciangin amaute Capernaum khua-ah tung uh a, inn sungah a om laitakun, "Lampi-ah bang thu kinial na hi uh hiam?" ci-in Jesu in a nungzuite a dong hi. Ahi zongin amaute pau loin a om uh hi. Bang hang hiam cihleh, "Eite lakah kua lianpen i hi hiam?" ci-in lampi-ah khat le khat a kisel uh hi. Jesu tusuka 12te a sap khit ciangin, mi khatpeuh a masa pen a suahnop le a nunung pen le mi khempeuh nasem ahi ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah in naupangno khat sam a, amaute laizangah a koih hi. A angah tawi-in Jesu in amaute kiangah, "Keima min tawh hih bang naupangno khat a sang peuhmah in kei hong sang ahi hi. Kei hong sang peuhmah in kei hi loin kei hong sawlpa a sang ahi hi," ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.